Avropa Birligi Ukraina içün aman-aman million yevro ayırdı. Kıyivde olıp keçken 21-nci Ukraina-Avropa Birligi sammiti neticesinde beş maliyeviy añlaşma tizildi. Para, grajdan cemiyeti, merkeziyleştirüv, qabarcılıqqa qarşı tedbirler ve islâatlar destegine berilecek. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy içün ve soñkisi Avropa Komissiyası ve Avropa Şurası reberleri içün Kıyivde Mariin sarayında 21-nci Ukraina-Avropa Birligi sammiti olıp keçti. Bir qaç daqqalıq keç qalıp, Mariin sarayınıñ kirişine çetel delegatsiyası korteji kele. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıynı birinci olaraq Avropa Komissiyası prezidenti Donald Tusk selâmlay, ondan soñ Avropa Şurası başı Jan-Klod Yunker. İtibarlı musafirler mahsus kitapta imza qoya ve üçüsi qapalı tarzdaki körüşüvge kete. Aytışmalar eki buçuq saat devam ete, aytışmalardan iştirakçiler közge körüngen eyi keyfnen çıqa. Ve aman-aman birden beş vesiqanı imzalamağa başlaylar. 2019 senesine tehnikiy işbirlik programmasını Avropa komissarı Yohannes Han ve Ukraina ükümeti azaları Gennadiy Zubko ve Stepan Kubiv imzalaylar. Añlaşmağa köre, Avropa Birligi Ukraina içün 100 million yevrodan ziyade maliyeviy yardım ayıracaq. Böylece, qabarcılıqnen küreşüv içün Avropa Birligi 15 million yevro ayıracaq, merkeziyleştirüv içün 40 million yevro, grajdan cemiyeti ve medeniyet destegi 10 million yevro, Ukraina ile birleşme aqqında añlaşmanıñ kerçekleştirüvine 44 million yevro, Ukraina şarqına yardım 10 million yevro. Ukraina Donbassta ateşni toqtatılması içün adım-adım tırışa, dep inandıra Zelenskıy. Amma aynı zamanda qayd ete ki, Stanıtsâ Luğanska qasabasında quvetler keri çekilgen soñ, boyevikler fortifikatsion inşaatlarnı dağıtımağance, ukrain tarafı köpürni ğayrıdan tiklemege başlap olamay. Bunıñ ile Ukraina prezidenti Donbassta barışıqqa tek aytışmalarnen irişmege mümkün olmasına inana. Er kesni Donbassqa davet etem, kelip körüñiz, bu cenk bizge ne qadar zarar ketirgenini. Bu cenkni kerçekten toqtatmağa isteymiz, Ukrainağa barışıqnı qaytarmağa rica etemiz. Amma bunıñ tek bir yolu bar, er şey diplomatiya yolunen yapmalı. Rusiye tarafından Qırımnıñ qanunsız işğalini tanımayıq ve iç bir vaqıt tanımaycaqmız. Bir qaç kün evelsi Avropa Birligi Moskvağa qarşı iqtisadiy sanktsiyalarnı altı ayğa uzattı. Sanktsiyalar Minsk añlaşmaları kerçekleştirilmegence devam etilecek. Rusiyeden esir etilgen Ukraina deñizcilerini azat etilmesini talap etemiz. Donald Tusk ve Jan-Klod Yunker içün Avropa Komissiyası ve Avropa Şurası başları vazifesinde bu Ukrainağa artıq soñki ziyaret. Mayıs ayında olıp keçken saylavlardan soñ yañı başlıqlar endi belgilendi ve Ukraina prezidenti ile körüşüv Avropa Birligi ile birleşme añlaşmasınıñ amelge keçirilüvi meselede neticeler çıqarıluvı oldı.